Première scène du film « Ma vie en cinémascope ». Plan sur l'asile à l'architecture carcérale. Symétrie parfaite. Une religieuse bouche pincée, guimpe serrée, tire la civière d'Alice. Le visage anguleux de Pascal Bussière, les pieds, les chevilles nouées se tortillent, puis la tonte des cheveux. Flashback sur la petite Alice qui chante pour son père lors d'un gala de lutte. Des hommes rebondissent dans les cordes du ring, montage en alternance. Retour au présent ou peut-être au passé, gros plan sur le crâne nu de l'actrice à la moue implorante. Et je me questionne, peut-on résumer une vie à cette rupture du crâne? Juillet 2023. Se demander, c'était quoi avant le parc Alice Robbie? Un simple terrain en friche? Aujourd'hui, le parc Alice Robbie, dans le quartier qui l'a vu naître, coin Victoria-Napoléon, 2 tables à pique-nique, quelques arbustes, 3 bancs de parc, un distributeur de sacs à caca vides. Parfois, des chiens passent au bout de leur laisse. Leur maître est invité à emprunter un chemin d'allée bordé par l'inscription des célèbres chansons de la diva québécoise. Bésame mucho. Parfois, le chien dent s'invite entre Tico-Tico et le tram. Sur un mur surplombant le parc repeint en blanc par la ville l'an dernier, sur ce mur se cachait autrefois en aérosol « Récréation permanente ». Les poètes de Québec savent qu'Alice connaît le sens de « récréation permanente ». On a beau cacher ce graffiti, il s'imprime sur nos rétines en lettres vibrantes « récréation permanente ». Nous l'entendons dans tout le quartier. Alice, je t'imagine retourner à Montréal après ton internement. Exit les murs de béton. Tu te promènes rue Sainte-Catherine, sourire aux lèvres. Tu t'achètes une robe échancrée pour performer dans des vieux clubs où on te dit que tes chansons aux sonorités brésiliennes sont passées de mode. On n'en a désormais que pour les chansonniers. Tu vivais ta vie comme un film en cinémascope. C'était toi, la reine des années 40. Tu restes digne et dans ton regard, toujours ce petit supplément d'âme. Je lis un article du Devoir intitulé « Alice Robbie, icône gay ». En 2008, tu te produis au Drague, à guichet fermé, un bar de Québec. Tes chansons, pièces de résistance, se laissent raconter, auto-engendrement perpétuel, robe à paillettes, cheveux relevés, tu chantes tes succès internationaux. De tes mains, tu embrasses ton public, épinglé au bar où tu bois ton Shirley Temple. Lèvres rouges carmin, aussi belles qu'au premier jour sur scène. Quand tu chantes dans les cabarets, c'est toi qu'on regarde. Intacte, tu n'as cessé d'émouvoir. À ton décès en 2011, la notice nécrologique du Globe and Mail mentionne que dans les années 70, Robbie returned to the stage and found a following as a parody of herself in gay bars. As a parody of herself in gay bars. La planète hétérosexuelle te voit de haut. Dans les clubs gays, on te porte au nu. Alice, la doyenne des icônes gays. A parody of herself. Quel mal à ça. Yes, I want to be a parody of myself. Laissez-moi encore chanter. Je veux vivre dans l'adversité. Je t'imagine au Drague en 2008, près des machines à sous, des cocktails, la Molson. On t'acclame comme la Judy Garland du Québec. Icône tragique et solaire à la fois. Le Devoir mentionne à propos de ta performance. Quand elle arrive, on l'emmène tout de suite à sa loge. On lui offre des roses. Elle aime qu'on prenne soin d'elle. Oui, offrez-lui des roses, qu'on la couvre de roses.
Laissez-la encore chanter, anoblissez-la, Lady Alice. Le bar est rempli à craquer jusqu'au balcon. À ton décès en 2011, on t'expose en chapelle ardente au Capitole de Québec, le lieu de tes débuts sur scène. Tes fans font la file. D'après la photo du journal, tu reposes dans ton cercueil entrouvert. À tes côtés, un crucifix argenté et une icône de la Vierge à l'enfant. Tes cheveux blonds en chignon, ombre à paupières bleu poudre, rouge à lèvres carmin, veston bleu électrique. Sur ton cercueil, un bouquet, une centaine de roses bien sûr. Tu aimes qu'on prenne soin de toi. Merci.